Habagat nga ginpabaskog kang Tropical Depression Esther, madamol nga pag-uran kag mabaskog nga hangin ang naeksperyensyahan kang southern kag central part kang probinsya katong tinalikdan nga semana. Pangod kadya ragyan sa 102 ka pamilya halin sa Hamtik, San Jose, kag si Balom ang ginpang evacuate halin sa andang Panimalay matapos ang mga pagbaha dulot kang tayuyon nga pag-inoran uran. Pira sa mga residente kang Katunggan 1, Katunggan 2 sa Sibalom, Katunggan Bugarot sa San Jose kag Piapi 1 sa Hamtik ang ginpangsaylo sa mga designated evacuation centers. Insidente naman kang pagbaha ang ginreport sa mga barangay kang Kalala, kag Puaw sa Banwa kang Hamtik, Katunggan 3rd, Katunggan 4th kag Barangay Igkokok sa Sibalom. Barangay Inapasan, Maybato North, Supa, Bariri, Bagong Bayan, kag San Pedro sa may Banwa kang San Jose. May nagluntad naman nga landslide sa Karsadahan paagto sa Barangay Tabong-Tabong sa Banwa kang Sibalom. Suno sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council as of July 31, ragyan sa masobra 100,000 pesos ang ginpanagdag na ayuda kang provincial government sa mga apektado nga pamilya pinaagi sa Provincial Social Welfare and Development Office. Samtang nagdangat naman sa mas sobra 5 million pesos ang nangin kahalitan sa bahin kang agrikultura suno sa datos halin sa Office of the Provincial Agriculturist. Padayon naman ang pagpahanumdum kang PDRRMO sa mga residente nga mangin mabinantayan kag maguligmat sa tanan nga tion sa mga kalamidad kag posible peligro nga magluntad sa mga komunidad. Para sa The Public Record, Lee Ariola, The Kinaraya Chronicle.